Fuimos a la guerra sabiéndonos vencidos, pero no nos importó. No nos importó porque ni la mayor estirpe de poetas en una selección universal con los mejores podría describir nuestra pasión y su tragedia. Y es que nosotros desvirgamos el verbo amar. El día que el silencio apagó tu corazón, yo dejé de creer en la humanidad. Y ni el romanticismo más atroz puede eximirme de la culpa por haberte convertido en poesía y consentir que la muerte te recitase desde entonces a solas. Cuando ella abrazó tu alma por la espalda a traición, nos dejó siendo solo las sutiles sombras de dos siluetas sentenciadas por el silencio. Los ecos de los besos escarchados que resuenan en la ausencia más perversa. Te has ido, y en la inmensidad de tu vacío, que es el ocaso, el antiguo imperio de Iberia arde en llamas dentro de ti. Pero te recordaré siempre, aunque me prometa no volver a gritar tu nombre en mis poemas, porque al hacerlo siento la bala penetrando en mis sienes de fogueo, la pistola apuntando mi frente, el estoque de tu sonrisa brindando con antidepresivos y vino barato. Y los gritos del bebé que no tuvimos y que otras parirán ya por nosotros. Las voces murmuran que el relente de las dudas los faunos se enojan, las as pasadas te lloran y tus pendientes de historias candentes caen en la arena y en la maleza. Niña, vuela por lo alto, pero sus pies no están cansados. Mira al frente y no al pasado, que el futuro está esperando. Que aquí se corre y no se vuela, se corre y no se vuela, se corre y no se vuela, se corre y no se vuela. Pero aullaré,
aullaré una y mil veces en voz baja como el creyente repitiendo la oración, porque te sigo amando mientras sangro por los párpados, y ya no porto rosas en la frente, sino espina de lirios en mi cráneo, esperando que la misma muerte que nos separó embalsame mi cuerpo como la brea de la mar de mi aldea. Y solo temo a esa muerte si me besas sin traer tus ojos, si te hace olvidar cómo hemos retado al enemigo más cruel que es el tiempo. Temo volver junto a ti para ser de nuevo como antes, y no volver a ser inmortales. Pero cuando muera, y sea un muerto, y la muerte sea muerte para siempre, no llores, golondrina, que aunque muerto, si te mueres, al no volver a verme, volveré y mataré a la muerte para vivirla contigo. Mutilaré mis manos como castigo. Me arrancaré la carne de las entrañas, de las vísceras de mi alma. Y extirparé mi corazón con la boca cubierta de gusanos para apreciar con el tapiz del rojo los últimos versos de mí mismo. Así que no llores, hija mía, que aunque mi patria sean tus ojos y no ver a través de tus pupilas mi destierro perpetuo, llegará el día en el que terminaré de recitar este poema y pondré en pie a un teatro entero, una plaza pública o a un imperio. Y tú vivirás en el para siempre del recuerdo. Será mi desdicha.